Kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ ɛnɔ bä kɔn ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dee raan ɛnɔ derɛ thurɛ dee derɛ jɛ tɔ̱ kä Facebook. Mi dɔ̱ŋ mi ji̱n ram mi lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ dee thurdu dee jɛ nɛn kiɛ lo̱k jɛn ɣöö derɛ lɛl la public kiɛ dee jɛ nɛn nɛy diaal kä social media. Ɛnɔ kä go̱r jɛn ɣöö derɛ tɔ̱ kä Facebook du bɛ nyuɔ̱thi kä jɛn video mɛni. Ɛnɔ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi information ɛmɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ko dee kɔn ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, dee kɔn kɛ cua mal a jak ko ba kä mal jek. Mɛn diɛn go̱r jɛn ɣöö ji̱n dee subscribe ɛnɔ kä dee notification bell dee jɛ tuany mi ji̱ ram ji̱ dit ko mi tëëk ŋi̱i̱c mi ca la̱t rɛy gua̱a̱th ɛmɛ dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱r jɛn ɣöö dee ri nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ɛn banɛ cu wä kä mɛn da̱a̱n go̱r kɔn luɔt gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn go̱r gua̱a̱th ɛmɛ tuanyɛ ɛn ɛmɛ tuanyɛ mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ, okay? Mɛn bi go̱r gua̱a̱th tuanyɛ ɛn thur ɛn ɛmɛ. Diɛw jɛ bi thurɛ bi nɛn gua̱a̱th mi cɛ lɛl thurɛ mɛ nɛmɛ ni ɛ duŋ thurɛ kä, okay? Tuanyɛ duŋ thurɛ kä nɛmɛ. Ko bɛ ji̱ kulɛ jak ko bɛ ji̱ naŋ kä computer kiɛ kä mobile. Ala gua̱a̱th ɛmɛ we are posting, okay? Tuanyɛ ɛn ɛmɛ. Mi ci tuany wër kä thurɛ du cɛ tam bä thurɛ dee bɛ tuany gua̱a̱th ɛmɛ ci thurɛ dee cɛ ben gua̱a̱th mi ci mi nɛn yɛn ɔ. Mɛn bi kɔn lɛl jɛn ɛni deri mɔc kɛ title mi deri la thin nɛmɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee cu lar ɔ date la cäŋ ɛn walɛ cäŋ ɛn 27 nɔ kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ɛnɔnɔ dee cu gua̱a̱r thin mi go̱o̱rɛ jɛ, okay? Kiɛ just deri päl bɔ dunɔ go̱o̱rɛ jɛ deri moc kɛ description kä mi la go̱o̱r kɛ ni ciaŋ deri la rɛc. Ɛnɔnɔ kɛ kɔrɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi ci title ci jɛ lath tiɛ mi go̱o̱r nɔ bi ŋa̱c gua̱a̱th mi go̱o̱r kɔn bä nyuɔth yɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ bi nɛn tiɛ mi cɛ lɛl public nɛmɛni mi cɛ lɛl public ɛni. Jɛn gua̱a̱th dan bi kɔn nyin kɔn banɛ kɛ go̱r nɔ bi kɔn kɛ configure thin kiɛ bi kɔn kɛ dee lar bi kɔn kɛ kulɛ gɛr thin ci rɛ gua̱a̱th dan gɛr duɔth thin. So bi kɔn ŋu lɛl gua̱a̱th mɛ kä public banɛ jɛ tuany. Tuanyɛ kä dundu tuany public kä public gua̱a̱th mɛ tim bi noŋi ci mi nɛnɛ mɛ gua̱a̱th mɛ. Cɛ ji̱ noŋ public, cɛ ji̱ noŋ friend, cɛ ji̱ noŋ friend except ɛnɔ lo dɔ̱ŋ mi ti kɛ friend iku. Cɛ ji̱ noŋ subscriber, cɛ ji̱ noŋ specific friend, cɛ ji̱ noŋ only me, cɛ ji̱ noŋ custom. Gua̱a̱th mɛ bä kɛ explain one by one ko dee ri kulɛ tek kɛ ŋäc mɛ nhiam canɛ mɛ mɔn mɛn liŋ bɛ. Mɛ cɛ lɛl public ɛni ɛn raan ɛn gua̱a̱th mɔ mi tekä Facebook kiɛ cɛ tekä Facebook bɔ. Ɛnɔ derɛ thur du mɛn ci upload derɛ jɛ nɛn. Ɛn one on or off Facebook derɛ thur du derɛ jɛ nɛn. So kui̱c mɔni mi go̱o̱r jɛ nɔ bi thur bi post ɛnɔ kä ci go̱o̱r ɔ ba jɛ nɛn ɛn diaal kɔ̱kiɛn go̱o̱r jɛ nɔ ci bi lath kä public nɛmɛni dee lam nhiam go̱o̱r dee yɛn ŋa̱c. Mɛn diɛn gua̱a̱th mɛ dee lam cɛ lɛl ɛni friends. Ala mi go̱o̱r jɛ nɔ dee la friend ni ku dee thur du nɛn ɔni bi nɛmɛ bi tik. Min bi tik jɛ nɛn nɛmɛ radio button mɛ bi tik in gua̱a̱th mɛ kɛ go̱o̱r jɛ nɔ kɛ friend ni ku bi thur du bi kɛn nɛn ɔni. Kä mi lo̱k jɛ nɔ bikɛ la friend ni ku lo̱k jɛ nɔ bi nɛy rɛ tɔ ɛnɔ ci kɛn bi nɛn kɛ mɛth ni ku kiɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ friend ni ku ti ci rial kä gua̱a̱th mɛ a lo̱k kɛn itin kɔn tin dee thur du dee kɛn nɛn and then bi friend except mɛ bi la lo̱ bi tekɛ nɛy ku ti bi select kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tin ba dun nɛn. Ko kɛn nɛy tin kɔn ba dun sal tin ba dun tin ba thur nɛn gua̱a̱th mɛ bikɛ la nɛy ti go̱o̱l. So deri kɛ nɛn tämɛ mi ci tuany deri ji̱ no̱ŋ naath tin kɔn go̱o̱r nɔ dee thur dee kɛ nɛn. Mɛr diɛn gua̱a̱th mɛ dee la mɛ cɛ lɛlɛ subscriber. Subscriber gua̱a̱th mɛ mi lotdɛ. Kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ca yu ca kä yuɔr piny kä ji̱ dɔ̱ŋ tëë nɛy ti ci subscribe kä Facebook du. Ɛnɔ nɛy ti tɔ̱ dɔ̱ŋ dee la kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee thur du dee kɛn nɛn ce̱tkɛn tämɛ cɛ lɛl ni wä nɛnɛ. Only subscriber of this profile. Nɛy ti kɔn ni ci subscribe kä ji̱ kɛn nɛy tin kɔn tin dee thur du dee kɛn nɛn nɛmɛ kɛl mi ci nhɔk bi radio button mɛ bi cu select kä mi ci look bi wee kɛ wä piny. Gua̱a̱th ɛmɛ specific friend, okay? Ala kɛ tha̱a̱ŋ nath kä your friend ɛ kɛn dee thur du dee kɛn nɛn ɔni mi ci nhɔk nɛmɛ bi cu tuany gua̱a̱th ɛmɛnɛ. So ti diaal dee ci kɔn nɛn kɛ option ɛ tɔ. Option ɛn jɔak mɛn go̱o̱rɛ bi guɔ̱ɔ̱r jɛnɛni. Kä mi ti kɔn thinɛ option ɛn jɔak kä ji̱ jɛnɛ. Nɛmɛ only me. A jɛn a go̱r kɔn nɛmɛni ɛn ni ji̱n kä ruaadu ji̱ ramdan ti kɛ thurɛ bi thurɛ du nɛn a kä ruaadu ca jɛ bi nɛn radadiɛn. A your friend kiɛ ni ram mi mɔ mi kɛn jakä ɣöö bɛ thur du bɛ jɛ nɛn. Mi ci lɛl bɔn ɣöö only me a cäŋ ciɛ jakä bɔn thurɛ ciɛ jak liŋdɛ ca jɛ bi nɛn kɛ ɣöö ciɛ gak raar ɛ ram mɔni. So bɛ la ji̱n kä ruaadu bi thur du ɛ bi nɛn ɔni. So kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ɛmɔ banɛ select ɔ kɛ ɣöö jɛn daanɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn ɛ lat. Ɛn ɛmɛ go̱r kɔn ɛ kɛ kui̱ŋ kɛ kui̱ ɣöö banɛ thur dan banɛ jɛ tɔ̱w. Nɛmɛ ɛ custom kɛ ɣöö dee nɛy tin kɔn gui̱c ni ɣöö deri kiɛ list of friend tin kɔn dee thur dee jɛ nɛn. Deri kɛ select gua̱th ban mi go̱r kɔn gua̱th go̱r kɔn mi cɛ lɛli only me. A ji̱n kä ruaadu bi thurdu nɛn ɔn mi ci wä rɛc kä social media du bɛ la ji̱n kä ruaadu ca jɛ bi nɛn a friend ku ca jɛ bi nɛn a your follower. So kɛ kui̱c ɛmɔ bi cu lɛli done. Gua̱th mɛn wër kä done kä mobile du mi ci select ɛn mɛ, nɛmɛ mi ci select kiɛ ci radio button ci select. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi ben gua̱th ɛmɛ kä mi ci lɛli done. Ko bi kɔn kulɛ wee wä nhiam. Mi ci yo̱ tuany gua̱th ɛmɛ bi nɛn ɛmɛn bɛ lat. Nhial gua̱th ɛmɛn tämɛ, cɛ rɔɔdɛ gɛr ci ri mi nɛn kɔn mi gua̱th ɛmɛn. Dee kɔn ɛn cɛ rɔɔdɛ gɛr gua̱th cɛ wee kɔn li mi. Dee kɔn ɛn jɛn ɛ gua̱th cɛ muɔ̱cni kɛ ki ɛn tämɛ lo̱ thɛr radädiɛn mɛ dee thurdu dee jɛ nɛn cäŋ a raran ɛn ji̱n kä ruaadu bi thurdu bi nɛn ɔni. So nɛmɛ dee ri thurni ku dee ri kɛ store kɛ jɛ. So mɛn dɔ̱diɛn bi lat lät kɛ kɔr kä mi ci kɛ ku gɛr gua̱a̱th ɛmɛ bi cu wuni bi cu ben piny kä next. Tuany next. Next bi tuany nɛmɛni bi tuany kɛ bi kulɛ wee kä other part. Ɛlɔ go̱r kɔn ku kɔn post. Kɛ go̱r kɔn bi kɔn post bi kɔn next mɛ, banɛ jɛ tuany kɛ duɔp da̱a̱n dee kɔn lɛl kɛ jɛ. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö post setting. You know, bɛ ji̱ nyuɔth tin kɔn tin ci la̱r i̱c. Ɛ tuɔk kä nɛmɛ ɛ post preview, okay? Ala nyuth ji̱ tin kɔn tin ci gɛr. Ɛ mɛ nhiam post audience. Nɛy ti kɔn in ba thurdu nɛn aŋa a ji̱n kä ruaadu mi ci go̱r then bi click gua̱th mɛ bi nyɔk mi gɛɛr jɛ. Kä mi ci jɛn a ci nhɔk bi yo̱ päl mɛrɛ diɛn gua̱th mɛ dee la scheduling option. Scheduling option ɛmɛ ɣöö ji̱n deri lar ɣöö ɛ time ɛn diɛn bi ji̱ post kɛ jɛ mɔ kä social media ɛn ɣöö ba jɛ nɛn. Okay, deri ji̱ moc kɛ option. Deri schedule later kiɛ ɛn tämɛ kiɛ deri post ɛn tämɛ, it's up to you. Scheduling ɛ mɛ lotdɛ gua̱th mɛni lon ɣöö ji̱n a bi lɛ post i̱ yɔɔk kiɛ bi rɔ lɔ post i̱ yɔɔk kiɛ run kiɛ nɛ in gua̱th ci la̱th thi̱n cäŋ ɛ nɛk yiɛr bɔ deri lɛl bä mi go̱r jɛ. Cɛ tɛm mi ci time mɛ ci der mɛ ci click deri nɛn gua̱th mɛ nyuth ji̱ run ti ŋuan, run ti wä jɔk kä run wä nhiam. But gua̱th mɛ kɛ wä ni kɔn kɛ run ti wä nhiam dho̱ŋ deri go̱r ɣöö deri kɛ la̱th gua̱th mɛ deri select kɛ ɣöö ba jɛ bi wä guic kɛ kiɛ bɛ rɔɔdɛ post kɛ cäŋ dɔ̱diɛn kiɛ kɛ ruɔ̱n dɔ̱diɛn. So nɛmɛ your option ɛn ɛmɔ. But mɛn go̱r kɔn gua̱th ci ɛn dan ti kɔn thi̱n ku kɔn focus kɛ ɣöö dee kɔn thur dan dee kɔn tɔ̱wdi ɛ ca jɛ bi nɛn. Ɛ nyɔk mɛn go̱o̱rä bi nyɔk ɛ la lät gua̱th mɛ kɛn kɔn ni post. Remember this. Save. Save ɛmɛ anytime mi tëëkɛ thur mi lät rɛc lɛl la post, text post kiɛ lɛl la thurɛ mi ci save tuany bi puɔ̱nydɛ ɛn post du bɛ ŋot ni kä only me. Ɛ post ci lath rɛc ɔ video ɛ thurɛ kiɛ text ca jɛ bi nɛn ɛ nɛy diaal. Bi nɛn ji̱n kä ruaadu ji̱ Ramadan ɛn go̱r ɣöö dee nyiŋu dee kɛ nɛn. Ani mi ci kulɛ gɛr ɛn ɛmɔ bɛ kulɛ wee kä public cɛ di mɛn cä la̱r ni wun public ci ŋa̱c already duɔ̱p dan dee lath kä public kɛ jɛ. So remember ɛn ɣöö gɛrɛ mi tëëkɛ post mi go̱r ɛn ɣöö bi lɛ la public. Then bi post bi cu tuany gua̱th ɛmɛ bɛ cu tekä process. We are about to post the picture. Cɛ thuɔ̱k ɛ tämɛ ci kɔn post banɛ cu ben piny kɛ nhiam go̱r jɛn ɣöö bi refresh. Sorry, hold on. Okay. Let refresh this 'cause kɛ kɔn ɛ ti go̱r ɣöö bi kɔn mɛ dan lɛ rɔɔd banɛ jɛ nɛn. Mi ci kɔn refresh kɛ go̱r kɔn banɛ thurɛ kiɛ mɛn pay kɔn post banɛ jɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ bi cu nɛn jɛ nɛn tämɛ. Cɛ lar ɣöö ci kɔn pay post ɛn tämɛ mi ci kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Just now, okay? A jɛn thur danɛ nɛmɛ. So right now thil ram bi nɛn kä nɛy tin kɔn ti la your friend ni dee lar inɔ. Kä thil ram mi bi comment bä ɛn comment section gua̱a̱th ɛmɛ, nobody will comment. Thil ram bi yɛ lak kä thil ram bi comment. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ ciɛ kulɛ gɛr mi ciɛ gɛr ci lath kä public ci mɛ naan ci kɔn lar gua̱a̱th ɛmɛ. And then a jɛn bi kɛn kulɛ nɛnɔ. The next move ɛn daanɛ go̱rɛ bi la tɛmɛ dɔ̱ŋ ci mac ni ciɛ wä gɛr. Ci go̱r ɔ dɔ̱ŋ deri gɛr ɛn ɛmɛ deri lath kä public dhi nɔ bɛ la ji̱n kä ruaadu. And then jɛn ɛmɛn bi lɛl. Ɛ wer kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ post du gua̱a̱th ɛmɛ ci mi nɛn ɛmɔni. Ɛ wer kä thiec ɛ lɛl ɛ three dot, three dot gua̱a̱th ɛmɛni. Three dot ɛmɛ biɛ tuany. Tuany ɛn three dot gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci tuany bɛ ji̱ moc kɛ option ni, option ni kɛn tini. Ci mi nɛn kɔn ɛmɛ tɔ̱tɔ̱ni kɛ option ni. Option in kɔn tin bil tin go̱o̱rɛ nɔ bi kulɛ set up kä jɛn mi cit kɛn ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ edit post, audience, turn off notification, share partnership, turn off translation, edit date, move to archive, mi go̱o̱r jɛn ɔ kucɛ delete nɔnɔ. So mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r kɔn kɛl, go̱o̱r kɔn edit ɛmɛni. Kɛ go̱o̱r kɔn banɛ audience banɛ jɛ lath kä public dɔ̱ŋ ci mac ni ci wä gɛr, go̱o̱r jɛn ɔ dee repost kiɛ dee jɛ nɛn publicly ɛn itin kɔn ti la your friends kiɛ your follower. Bi edit gua̱a̱th bi yo̱ tuany, mi yo̱ tuany gua̱a̱th ɛmɛ, then the next move bi cu ben gua̱a̱th ɛmɛ kɔn li mi, bi lath kä ŋu, bi lath kä public, and then you click. After that bi cu lɛl jɛ next, and then mi go̱o̱rɛ bi lɛl save. Right now, Ci kɔn thuɔ̱k kä mi naan go̱r kɔn right now cɛ wee kä ŋu cɛ la public ɛn raan tɛmɛ dɛr jɛn ɛn kä social media. Jɛn gua̱dan bi kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Please go̱r rɔ ji̱n bi channel bi cɛ support ɛnɔ. Kɛ ɣöö bi tin kɔn ɛn la̱t kɛ rɔ diɛn gua̱th bikɛ cua mal a ji̱k ɛn bia te mal ɛnɔ. Bye bye.